Khuahlan lai ah hin a lian zetmi putar pakhat le a fanu pathum te an rak um. A fanu pakhat cu Kurte a si ih a u le dang hnakin a hmel a ṭha in a mawi zet. A u le pahnih cu thikse zetmi an si ih cei awk le an neih ciami lawntial le ri hman liam ti bak cu thiammi an nei lo. Kurte cu zan a ih tinten a zan mang ah a mawi zetmi tlangval pate le zoh a mawi zetmi inn mawi zet sung ih a ummi cuih tlangval pate thaw cun caan an rak hmang ṭheu. Ni nikhat ahcun cuih tlangval pate thaw cun kutkai aw in kan lengtlang leh ding a si timi cu a thinlung thupte cun zumnak a nei. Asinain a pa ih khualtlawnnak lam cu ni nikhat cu thli le ruah ih ruangah a pa ih khualtlawnnak cu a tlasia. A pa cun a fanu pawl hnenah cun, "Kannih hi a neinung zetmi kan si nawn lo. Tu ahcun kan neihmi hmuahhmuah a cem zo," tiah a pa cun riahsia zetin a fanu pawl hnenah cun thu a sim. Cutikah Kurte cun, "Si hlah e, ka pa, thinhar aw hlah. Ka pa, nang hi ka neihmi sun a ro ṭha bik si maw na si? Kan hmailam caan ah lungawinak caan kan tong leh ding a si si," tiah a pa cu a hnem. Cuvek thotho in an inn ih a pa ih hna a ṭuantu le a pa ih dung a thlun ṭheutu pawl khal cu anmai khua le ram pan in cuih inn cu an suahsan hai. Kurte ih u le pahnih cun a pa cu, "Hi tlukin kan harsa," tiah an phunzai zok rero. Asinain Kurte cun a pa ih lungawi hmel a hmuhsal theinak dingah Pathian hnenah cun he le hnik thei tawk suah in thla a camsak ṭheu. Ni nikhat cu a hnaṭuantu pakhat in na lawngpi pakhat cu lawngcolhnak hmun ah a ra kir sal, a ra thleng, tiah a pa ih hnenah cun thuthar a rak than. Cuih thu a theih tikah a pa cun a fanu pawl hnenah cun, "A lungawi um zetmi thuthang ka dong a si. Ka lawngpi pakhat cu lawngcolhnak hmun ah a ra thleng a si," tiah a fanu pawl cu a sim. "Kannih innsang hi harsa zonzai zet ih kan um a ṭul nawn lo ding. Lawngcolhnak hmun lamah ka feh ding. Nan hrangah ziangmi si ka rak lo sum ding," tiah a ti. Cutikah Kurte ih unu pahnih cun cei awknak sui le ngun, hnakhai le a mawimi thil dang tampi in rak sum aw, tiah an ti. Asinain Kurte cun, "Ka pa, damcak te ih kan hnen na ra kir sal hi a tawk a si," tiah a ti. A pa cun, "Duh na va nung so, Kurte," tiah a ti. "Asinain na duhmi cu in dil ko aw," a ti. Kurte khal cun, "A sen dupmi papar pakhat tein in rak sum aw," tiah a pa cu a cah. Cuticun a pa cu lawngcolhnak lam pan cun a feh. Lawngcolhnak a va thlen cun a pa cun a lawng sung cu a von zoh tikah hlawnthil ṭha sui le ngun pawl a neihmi pawl hmuahhmuah cu hnaṭuantu pawl in an rak la ruk ih cuticun an rak tlan hlo thluh. A pa cu a tlunnak lamzin ahcun vur a tla ih hramlak ahcun lamzin a hlo. Cutikah tawkfang a feh hnu ahcun a rang cu vur lak ahcun a feh thei nawn lo ruangah a hreng bet ih cuticun a pa cun amai sahimnak hawl in a feh. Ralkhat ihsi in a mawi zetmi inn a va hmu ih cuih inn cu a va pan. Cuih dum sung le innkulh sung a vung luh tikah cun vur khal a tla nawn lo ih mangbangza in a mawi zetmi hmuan nuam zet a rak si. "Hi inn neitu pa hi ka tong ding ih bomnak tla ka dil ding," tiah cuih innpi sung cu a vung lut. Asinain cuih innpi ahcun zokhal hmuh ding an um lo, thawmvang zianghman khal a rak um lo. Inntekte nan um maw? tiah tu le tu a ko rero nain lettu le a aw aan sawntu pakhat hman a tong lo. I cutikah rawl einak sabuai parah cun a thaw zetmi ei le in a phunphun cu a hmu. I cutikah cun ziangkhal lo len hi thil hi ka ei ding i inn neitu hnenah cun lungawi thu sim in amai hnenah ka dinhmun ka ruah sal ding, tiah a ei. Tawkfang a ei hnu cun inn parah a hung kai i a thiangfai zetmi ihkhun le ihnak puansin ding pawl a hmuh tikah cuih hmun ah cun hahdam tein a cawl. A thaizing khua a hung van tikah cun cuih putarpa te cu a hung tho i a kiangah cun a hnipuan duh zetmi a rak um. Cuih hnipuan cu hruk in inn tang a vung ṭum lala tikah thawhhlam ei ding a thaw zetmi amai duh zawng te hlir pawl cu a hmu. Cutikah anih khal cun thudang ziang kha rel lo cun puarliar li te cun cuih thawhhlam cu a ei. Inntekte nan um maw? tiah tu le tu a au, a ko nain zo kha sawntu an um lo. Kurte i pa cun khual ṭha zetin in thlenter i ka lung a awi, tiah a ti i inn lengah cun a suak. A suahnak lamzin ah cun pangpar a sen dukmi te pawl cu a hei hmu. E, hi pangpar pawl cu ka fanu Kurte in i in cahmi a si si, tiah cuih a sen dukmi pangpar cu pakhatte cu a vun khiak. Cu zawngah a ṭihnung um zetmi tuksumza a simi awthawm le ṭihnung um zetmi, ṭihnung um zetmi milai pakhat cu a lam panin a ra. Cuih milai cun, "Ziang a si ka pangpar cu na lak? Ṭha tein khual ka lo thleng i ziang ruangah a si hiti i na par i ka ṭhatnak cu i lehrul sal ding maw si?" a ti. Cutikah Kurte i pa cun lungawi aipuang thanuam tak tein in umter i, "Hi vek i lainatnak neitu nang hin hi pangpar a sen dukmi pakhatte ka lak hi na thinheng ka zum lo i cun a si," a ti. "Hi pangpar hi ka fanu te hrang i ka lakmi a si," a ti. Cupa cun, "Fanu te e, cuti a si ahcun nangmah thaw hin thu kan relrem ding," tiah a ti. Cutikah Kurte i pa cun, "Cuti a si len cuih thil cu ziang si a si? Ka fanu te pawl in ka tlunkir sal ding caan hi in rak hngak ringring ho khaw," tiah cupa i hnenah cun a ti. I cutikah cuih a ṭihnung um zetmi milai pa cun, "Na fanu te sung i pakhat cu ka hnenah na rak hruai ding. Cuti a si lo ahcun nan parah ka thin a sau lo ding, ka ṭhatnak ka lanter nawn lo ding," tiah a ti. Cule vete cun Kurte i pa cun, "A si tuk rori e, ka fanu lak ihsin pakhat cu ka rak hruai ding," tiah a ti. Cupa cun, "A ṭha, cuti a si ahcun ka rang lak i a cak bikmi ka lo pe ding. Na fanu te thawn nan rak kir salnak dingah thla khat sung caan ka lo pe ding. Nan rak kir lo pang a si ahcun nan parah ziangvek thil ka tuah tla len in mawhthluk hlah uh," tiah a ti. "Hi pangpar hi lak awla zamrang ten na inn ah tlung aw," tiah cuih ṭihnung um zetmi milai pa cun a ti. Kurte i pa khal cun pangpar cu a la i, asinain a fanu pathum te sung ihsin pakhat hman cu cuih milai pa i hnen i a hruaikir sal thei cu a zum lo. Tawkfang ahcun an inn cu a va thleng. A fanute pawl cun a pa cu lungawi tein an rak hmuak. "Papa, ziangha in sum, kan thil lo cahmi in rak leisak maw?" tiah an rak hlam. Asinain Kurte cun, "Ka pa, na dam ṭha maw? Lungawi thanuam tein na thleng, a va lungawi um so," a rak ti. Cutikah a pa khal cun a cahmi, a sen dupmi paparte cu a pe. Asinain a pa cun, "Hi papar i ruangah ziang tivek pumpek awknak ka nei ti lawngte cu na thei lo," a ti. Cutikah a pa cun a hmuh tonmi a thuhla tete pawl cu a fanu pawl cu a ruah. Cutikah Kurte i u le pahnih cun, "Ziang ruangah si hi a sen dupmi papar cu na ti? "Nangmah ih ruang rori ah si ka pa hiti ih harsatnak a ton," tiah Kurte cu an mawhthluk hai. Asinain Kurte cun, "Si ko e, keimai mawh, keimai palhnak a si ih cuih ruangah hi thuhla cu keimah in ṭuanvo ka lak ding, keimah ka feh ding," tiah a pa ih hnenah a ti. A pa khal cun a lungsia zet. "Keimai thiam lo a si, keimai ralrin lo ruangah a si," a ti. Asinain Kurte cun, "Si hlah e, ka pa, na thin nau aw hlah, keimah ka um si lawm," tiah a pa cu thazaang a pek rero. Cutikah Kurte te pafa cu cuih a ṭihnung um zetmi milai pa ih umnak lam pan ding cun an pok. Tawkfang cun innpi cu an va thleng. Meisa cu a rak alh rero ih a kiangkap ahcun a thaw zetmi ei le in tete pawl cu kimcang zetin a rak um cia. An ril a rawngin ei le in an ei. An ei rero tawkfang cun cuih ṭihnung zetmi milai pa cu an lam pan cun a ra. Kurte khal cun rak ṭih zet. Cuih milai pa cun, "Nan dam ṭha maw?" tiah awkam ṭha zet te cun a rak biak. Cuih milai pa cun Kurte cu, "Hitawk na ra hi nangmai duhhrilnak ruangah a si maw?" tiah a sut. Cutikah Kurte cun, "Si e," a ti. Milai pa cun, "Na pa a tlun tikah hinah ka hnenah hin na um thei ngaingai pei maw?" tiah a ti. Kurte khal cun, "Um thei ko e," tiah a let sal. Kurte hnenah cun, "Kurte, na hrangah theitawk thla ka rak cam ding hau kho maw?" tiah lungkuai zet le mitthli te thaw cun a fanu Kurte cu a suahsan. Milai pa cun Kurte hnenah cun, "A parah na innak ah feh aw, zan mangṭha," tiah awka ṭha te cun a mangṭha ta. Kurte cu sangka a ong ih ihnak nuam zetmi parah cun ihthaw zet tein a it. Thaizing a hung ṭhang ih zing a hung tho cu a khaan sungah cun hnipuan a mawi zetmi le ceiawknak pawl tla a hmu. Inndang a vung ṭum tikah cun a thaw zetmi ei le in pawl cu a vung hmu ih thaw ti zet cun a ei. A ei thluh ahcun umhar lungleng zet cun tukverh ahcun a to. Kurte cun, "Hi a ṭihnung zetmi milai pa kiangah hin maw kumkhua ka um ding?" tiah thinhar zet cun mitthli te thawn thu a ruat. Cuti thu a ruah phah cun a rak itthat ta. Tawkfang ahcun ṭih a nung zetmi milai pa cu a kiangah a ra ih cuih thawmvang ruangah cun Kurte cu a ṭhang sal. A ṭihnung zetmi milai pa cun, "Na sun ṭha thei maw? Kurte, nang hin i duhdawt thei kei maw? Kei hi i nei thei kei maw?" tiah a sut. Cutikah Kurte cun ṭih zet cun a zoh. Asinain cuih milai cun, "I ṭih aw hlah, ka lo nei thei ding, ka lo nei thei lo ding ti vialte in i let aw," a ti. Cutikah Kurte cun, "Nei thei lo ding," tiah a ti. Asinain cuih ṭihnung zetmi milai pa cu thinheng hmel khal keng lo cun, "Kha asile zan ṭha maw?" tiah Kurte cu a fehsan ta. Ṭih a nung zetmi milai pa cun awnmawi a tum ih lungsia zet cun sun tikcu le caan cu a hmang ṭheu. Ni tinte in simlam ahcun Kurte hnenah cun cuih ṭihnung zetmi milai pa cu a ra ih a thusuhnak keel vek cun, "Kurte, kei hi i nei thei ke maw?" tiah awka ṭha zet le mithmai pante cun a ra suk ṭheu. Asinain Kurte cun a rak el ringring. A suh tinte in lungsia zet cun a kir sal ṭheu. Caan a hung liam ih Kurte khal cun ṭihnung zetmi milai cu a ṭih nawn lo. Ziang ruangah tilen duhdawt lainatnak te thaw ih kilkhawitu a si ih ruangah ziangtlukin a hmuihmel ṭihnung um in hmelsia khal sehla an tlangnel aw zet thlang. Hmuan ahcun a tlangleng ṭheu ih nuam a ti ve vivo. Cuih milai pa ih awnmawi tumnak ahcun a feh ve ṭheu ih an tlangnel aw zet thlang. Kurte khal cun awnmawi tum a thiam ih, ni nikhat cu a pa le a u lei hnen ih tlunkir duhnak a nei, a um a har, a lungleng zet thlang. Nikhat cu cuih a ṭihnung zetmi milai pa cu Kurte hnenah cun a ra ih, "Kurte, ziang na cang saw? Mithmai sia zet le thinhar hmel zetin na um," a ti. Kurte cun, "Ka pa le ka u lei hnenah feh ka duh a si, ka ngai tuk thlang. Anmah va tong dingah zarh khat te tal caan i pe aw," tiah a dil. Cuih milai pa cun, "Aw, kei hi i ṭih ih keimah i huat ruangah hi hmun ihsin suah na tum a si maw?" a ti. Asinain Kurte cun, "Si hlah e, cuvek a si lamlam lo. Nang hi hi hmunah nangmah tein ka lo tanta thei lo ding. Ka pa le ka u le hmuh ka duh ruangah a si," tiah a let sal. Cutikah cuih ṭihnung zet milai pa khal cun, "A ṭha, cuti a si ahcun kei khal in ka lo theithiam. Na pa le na u le na hmuhnak dingah zarh khat caan ka lo pe ding. Asinain na ra kir sal leh tengteng ding ti lawngte thu in kam ding," tiah a ti. Cutikah Kurte cu a lung a awi zet. Cuih milai pa cun zunghruk pakhat a pe ih, "Hi zunghruk hi zan na ih zikah na hruk ding ih na hung ṭhang sal tikah cun nan inn na rak thleng zo a si ding," tiah a ti. Cutikah Kurte khal cu a lungawi zetin, "Ka lungawi tuk maw, ka lungawi tuk," tiah mithmai pante cun cuih milai pa cu a biak. Cutikah cuih milai pa cun, "Hi hmun ih na ra kir sal ding tikah hi zunghruk hi na kut ihsi in na phoih sal ding ih hinah na ra thleng cih ding," a ti. Cutikah Kurte khal cun, "Ka lungawi tuk, kha a si len zan ṭha maw?" tiah an zan ṭha aw. Cutikah Kurte khal cu zamrang zet cun a ihnak a pan ih a ih zik zawngah cun zunghruk cu a van hruk. Zinglam a vung ṭhang cu inn ih amai ihkhun te ahcun a hung ṭhang sal. Mangbang lungawi aipuang thanuam zet cun a pa le a u le thaw cun caan an hmang. A pa khal cun, "Kurte, ka lo ngai thei tuk ho khaw," tiah a lungawi zet cun caan an hmang khawm. Kurte khal cun cuih a umnak hmunah khai milai pa thawi an caan hman dan tete pawl cu a pa le a u lei pawl hnenah cun a sim a ruah rero. Kurte khal cu a pa le a u lei hnen ih um cu nuam a ti zet ih ruangah a kir sal ding caan cu a hngilh. Zan a mang ahcun khai milai pa kha a rak thlu ih thizik te ih a um cu a zan mang ah a hmu. Cutikah a vung ṭhang duk dih ih a kir sal caan a thlen zo thu a thei sal. Cutikah a pa le a u lei hnenah cun, "Ka kir sal thlang ding, ziang khal lo len kir sal lo thei ka si lo," a ti. A thlah liam ta. A ih zik zawngah cuih zunghruk te cu a vun phoih sal ih ṭihnung zet milai pa thawi an umnak ih a ihnak khaan ahcun a ṭhang sal. A ṭhang le vete in sukso ah milai pa cu a hawl ih an umnak inn pa par hmuan ahcun ṭihnung zet milai pa cu a rak let. Thizik te ih a rak um, a aw aan kha sawn ding um nawn lo cu a hmu. Thinhar zet in le thinphang zet in cuih ṭihnung zet milai pa cu tidai te thaw cun a vun theh. Tawkfang cun cuih milai khal cu a mit a hung meng thei ih mangbang zet cun Kurte ih mithmai cu a hun zoh. Ih cutikah cun Kurte khal cun, "In ngaithiam aw, keimah ka palh ruangah a si, hi can na can, hi tluk ih i duhdawttu, hi tluk ih i lainattu hi ka lo fehsan thei hrimhrim lo," tiah a ti. Cuih milai pa khal cun, "Kei vek hmuihmel sia le kei vek ṭihnungza hi in duhdawt thei ding maw?" tiah a ti. Cutikah Kurte khal cun, "Duhdawt thei tuk e, ka parah duhdawt lainatnak zaangfahnak thawn in kilkhawitu na si ih ka hrangah himi hlei lo thil dang ṭulsammi zianghman ka nei lo," a hun ti. Cuih milai pa khal cun, "Cuti a si len Kurte, kei hi i nei thei ke maw? Na pasal dingah i nei thei kem? Keimah thawn nei awknak kutsihnak na nei thei kem?" a vun ti tikah Kurte khal cun, "Nei thei ding," a vun ti zawng ahcun a biang ahcun a vun hnam. Cule veten cuih milai pa cu tleunak in a run khat ih camkhatte ah a mawi zetmi le duh a nung zetmi tlangval pakhat ah a rung cang sal. Kurte khal cun, "E, nang cu zanmang ih ka lo hmuh ṭheumi pate kha na si lo maw?" a ti. Cuih siangpahrang fapa cun, "Kei hi siangpahrang fapa ka si ih ral kan donak ah mi pakhat ka thahmi in a thih hlan zawngte ah in camsiat ta ih hmelsia zet ih suak ding le milai hmuahhmuah ih ṭih le tuksumza ih cang suak dingah in camsiat ta ruangah a si. Asinain na duhdawtnak ruangah le nangmah ih duhdawt zet ih i hnam ih ruangah khan cuih camsiatnak pawl cu a hlo ṭheh a si," tiah a vun let sal. Kurte khal cu lungawi zet cun, "Himi ka zanmang maw si?" a ti. Asinain cu siangpahrang fapate cun a kut ah cun dimten a hei sik ih, "Aw, ka zanmang a si lo pi," a ti ih an pahnihte cun lungawi zetten an um. Cutikah siangpahrang fapa tla cun, "Ziang khal lo le na pai hnen kan feh ding ih nei awknak puai kan tuah ding," tiah a pai hnen lamah cun an feh ih cuticun lungawi thanuam thinthi zette cun an nei awknak puai cu an hmang. Ṭihphannak le minung hmui le hmelsiatnak ti pawl hmuahhmuah neh thluhtu cu duhdawt zaangfah lainatnak thil hi a si.